Mi tamtak suantu hi dingin, maljolna kim toh nupan in ago. Lemguattu, lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu, ka unaute niu tuni hin la thupiak gualin nupa nahitai. Lalpa, khovel sualna laka nangma doidan a kichenna thiangtho, supitingtu ka unaute, siakin Lalpa lamin kahung pak ui. Lemguattu, lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu, ka unaute niu tuni hin la thupiak gualin nupa nahitai. Kahung um kit jel ding tengle, Lalpa thupiak le adoidan gualin, khovel sualna tuifon chunga ilong teu bitah in tolkai guai ti. Lemguattu, lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu, ka unaute niu tuni hin la thupiak gualin nupa nahitai. Lalpa, ka unaute ni hi taksa le lhagao in mal hun jol in, von jatampai bang kua dingin Christian sungkua mantam in hun siamin. Lemguattu, lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu, ka unaute niu tuni hin. Hun a la pan dingin kisa tai tin, dan hi kiti pa hi, pan ngai gei pa, ahinla, pan dingin akisa tai tin. Ahung lut nailou te kha le hung lut jel un lang, hi lam le chutna um a. Pathen in hun pha hun hoi eigot peh a. Insung miten local committee ahung dotna gol takin tu jingkah hun a Paolemthang toh Elina Ninglun te Pathen le kochuam te hetpi a khutuina nei dingin hun gol te Lalpan eilemsah peh a, gol a sun pan thei ding a Lalpan hun pha le hun hoi eichansah jeh in ibe Pathen loupina eimasa ahi. Tigolin hun mang dingin ala kisa tai tin, tuni hun a ihun matna ding jouse Pathen kinga olsakna a bialtu upa, Upa Jangkhoa in Pathen kinga haosapna hun hung mang intin, ijou tah chule keiman kichensakna hun te hung mang tou ing katin. Ijou tah chule, atopna pen pen a, ahun phak masangin, in nei lama kipa thugenna hun leu pe ding kahi, i kha ku pen ding ading. Nau alak, isep un lang ku pen hem. In nei lam kipa thugenna hun leu hong ing katin, ijou tah chule, atop pen pen in, Pro Pastor in, Pro Pastor Heikinsang Vaiphei in, tuni hun a i hun matna jouse Pathen gei kipa thugenna le maljolna i hunte i khahpi ding ahi. I hun chu i hun mat ding dan ahi. Ole tuhin, amasapen in i hun mat dingte, hung lut, hung lut, ijeh lam le chun lam lai. Ase ka adim gol a chilam. Hung lut theng, hung lut theng. Hun matte Pathen kiang kipasakna i nei dingin, abial upa, Upa Jangkhohang, chingmun hin le kira la hin um ding pin, mang pha te. Tu le. Tu, Lalpa Pathen. Lalpa, nangin khovel buaitheina le khovel settheina laka nangman leinkol a, la kou chomte, Tangmon khotamte ho, nangman lei umpi a. Tuin kal hin Lemthangte nupan pindan kichenna ding, kou chom pat hung kidon na dungjuiyin Lalpa tuin kal a, ka vaigunteu nangman lei lolhinsah a, jingkal nisoh kilom tah le damlou jingkal, khotang le kimvel a thi le man thu, thang bangma thuse umlou ken, tuin kal ka program ding dan tah abul hung pan thei ta a. Nangman lei dinpi lei umpi na jikin la chun kipa thu kahung gen ahi. Lalpa tuin kal hi nangma ka la kou hung pangin la, akichensaktu ding pastor ngei nangma hin mangchan la, phatah a hun hung patpi a, atop tianga eijopi dingin ka program nangma khut a hung lan in, ka Lalpa deitah Jesu minin jou jouse kahung gen ahi. Amen. La hun tou dingin an kisengsa hitin. Unaute ho, jeh unauteu kichenna dinga hin Pathen ma kikhom ihiuva. Kichenna hi mihingte umdan a Pathen in ala got ahi. I Bible thiangtho a chun kichenna hi mi jouse laka choihe um ding ahi. I Lalpau Jesu Christa ngei kha le Canaan kho kichenna choihoinan ala pang ahi. I Lalpau Jesu Christa kamsoh ala ngaithai tiu. Leilung pian til a pat a chun numei le pasal a sem ahin, hijeh a chun pasal in anu le apa nuse intin aji atup ding ahi. Tichun apani u chun tahsa pumkhat hitan au. Chutichun pani hitapon au, tahsa pumkhat ahung hijou tau. Chutichun Pathen in ajop tah chu mihing in khen kit hen, ati. Hijeh a chun kichenna hi ngaito chen lou le lou tah a bol ding ahipoi. Pathen in kichenna agotna jeh te ngaito in, paochapa Pathen dong in, Pathen in kichenna agotna jeh te point pathum ala ngaithai tiu. Nupa chu adam hun sung jouse umkhom ding le lungngai ni le kipah ni a kithamon a kipanpi to dingin agot ahi. Apani nan, akidoina teu le akilungsetna teu chu Pathen in asuhthengtho a, akaihuai thei dingin agot ahi. Pathum nan, cha le nao malsomna adon teu chu Pathen loupina dingin, Lalpau Jesu Christa hetna chompi dingin agot ahi. Hijeh gol tah a chun kichenna chu unau pani te gel hin le, jin lunggil a tepte jing a ngaito jing, nupa ni kisemna te Pathen anga le kouchung te ma tujing kal hun a hin hung kitem ding hina ti don in, tuhin kichen ding te gel jeh ban chun palai te Pathen loupina dingin la kichutnau pat un eiding pi dingin chil ahi. Tuni hin la pani uvin kahil ahiu. Langlou dinga selgut bangma umpoi, hetlou dinga ipguk le bangma um keipoi, Lal Jesun ati. Danny tak le hem bang hun le selguk bang le hung kilang kit ding ahi. Hijeh a chun tuni hin Pathen minin la kichenna diu hi alem lounau um chun nangmau kipong dingin hung dong ahi. Ole, pon ding umlou chun, chenna, thusapna te neito dingin, kakisengsa hitin. Apasal in agen nung hung gel in la tin. Keima Paolemthang le Keima Paolemthang le Elina Niengnun hi Elina Niengnun hi Pathen mina Pathen mina kakichen ding u kakichen ding u alemlouna alemlouna bangma kahepon. Bangma kahepon. Tun mounu. Keima Elena Niengnun le Keima Elena Niengnun le Paolemthang hi Pathen mina kakichen ding u alemlouna bangma aumpoi. Tuhin mopa hung dong katin, i nei ing katin, i dong ding ahi. Nangma Paolemthang, Pathen minin kadong lahi, ji Elena Niengnun hi la ji hi dingin Pathen dan thiangtho gol jel a nei in, anom ahem, ahaksa hem, hisel lai le hisel lou lai in le, ama lungset a, ama a ding chauh kikoi thiangtho dingin, la damkhom sung cheh u jin la nei ding? Tuhin mounu, nangma Elena, Pathen minin kadong lahi, hi Paolemthang hi la pasal tak hi dingin, Pathen dan thiangtho gol jel a nei in, anom ahem, ahaksa hem, hisel lai le hisel lou lai in le, ama lungset a, ama a ding chauh a koi thiangtho dingin, la damkhom sung cheh u pasal in la nei ding? Changlam u kiti tu, changlam. Tuhin mopan kagen nung, kit in la. Keima Paolemthang hin. Keima Paolemthang hin. Nangma Elena Niengnun hi. Nangma Elena Niengnun hi. Ka ji tak hi dingin. Ka ji tak hi dingin. Anom ahem. Anom ahem. Ahaksa hem. Ahaksa hem. Genthei hem. Genthei hem. Nopsak ahem. Nopsak ahem. Hisel lai le hisel lou lai in le. Hisel lai le hisel lou lai in le. Thinan eikhen masang se. Thinan eikhen masang se. Lungset a. Lungset a. Enkol a. Enkol a. Nasep pek dingin. Nasep pek dingin. Tuni kipat hin. Tuni kipat hin. Pathen dan thiangtho gol in. Pathen dan thiangtho gol in. Jin kanei tai ti kahung hetsah lahi. Jin kanei tai ti kahung hetsah lahi. Le, uma, tu mounu. Keima Elena Niengnun hin. Keima Elena Niengnun hin. Nang Paolemthang hi. Nang Paolemthang hi. Ka pasal tak hi dingin. Ka pasal tak hi dingin. Anom ahem. Anom ahem. Ahaksa hem. Ahaksa hem. Genthei hem. Genthei hem. Nopsak ahem. Nopsak ahem. Hisel lai le hisel lou lai in le. Hisel lai le hisel lou lai in le. Thinan eikhen masang se. Lungset a, enkol a, nasep pek dingin, tuni kipat hin, Pathen dan thiangtho gol in, pasal in kanei tai ti kahung hetsah lahi. Thau lang. Pathen dan thiangtho gol jel in. Pathen dan thiangtho gol jel in. Kanei tai ti. Kanei tai ti. Hetsahna ding le. Hetsahna ding le. Hetjingna dingin. Hetjingna dingin. Hiche khutsebi hi. Hiche khutsebi hi. Kahung musah lahi. Kahung musah lahi. Kikhomte Pathen loupina dingin, nupa tin lengun alang tiu. Tuni hin Paolemthang le Lina Niengnun hi, te hi Pathen dan thiangtho gol jel a kicheng dingin, Pathen le kochomte man thu ahung tung tau. Chutichun, zia gamdan le Pathen dan thiangtho gol jel in nupa nahi tau ti kapuang hi, Lalpa loupina chang hen la. Amen. keiman agin maljolna pauchap na nei katin, mipi hung taikhomtute ho jouse lunggil takin, tuni hun a nupa ko Pathen le kochom manga kitemte a dingin, lunggil takin Pathen kengin ana jotpi kit diu. Pathen man konin pauchapna ana nei diu. Lei le van semtu ka Lal le ka Pathen u Lalpa, mihingte umlou patin umin lei sem a, Paolemthang le Elena Nengnun te ngei le Lalpa, ji khovel in nangman umlou patin umin nasem a, tu jingkal hun a hin Lalpa ka Pathen u, nangma ma le kochomte mangin nupa hidingin, pumkhat hidingin Lalpa, nangma hatna sungin ahung kitem u. Ji a kitepna teu Lalpa, nangman hetpi inla, thagau lama nangman malsomna pe a, taksa lama le Lalpa, asep le bolnau te hoa nangman na malsomna in jangvuk dingin la panpina kahung dotpeh u ahi. Ji bana chun Lalpa, nupa pumkhat kahung hi un, nangma pana malsomna cha le naote le Lalpa ka mamo u. Hite ho ngei chu le Lalpa, nangman amamo na gu chet un, nangman Lalpa pe dingin la panpina, la malsomna avelin kahung dotpeh kit u ahi. Tu jingkal hun a, hun pha hun hoi chansah a, nangma mang kitepna u Lalpa, thi tia ginum a tudet thei dingin, la van malsomna in amau nupa ngei pumkhat in sunkhom jing dingin tin, eiho jouse chu la chapa Jesu Christa minin kahung don u ahi. Mipite, chutai tiu. Mounu le, moupa kha. Certificate i donna na nei tin. A certificate hung sim thang ka mi ko masangin, Presbyterian Church of India, Manipur Presbyterian Church Synod, marriage certificate. Let marriage be honored among all. This is certified that Paolemthang, son of Goulinmang and Nengngailun of Tangmol village, and Elena Nengnun of, a daughter of Lamkhanlun and Jangneihling of S Munnom village, were joined together in holy matrimonial on 10 January 2026 in the Tangmol Presbyterian Church vestry, on their solemn pledge to live together for life in mutual care, comforts and honors, nourishments in health and in sickness, and to uphold and tend each other in the purity of life and chastity according to the ordinance of God, solemnized by signature and Nuin. Full name Reverend D. Robert Thanga, registration number 20, kum 2026. Tuhin mounu le moupa certificate hung lan. Pathen thu houlim mama inga, i gol a i unaute u pani, Pathen le kochomte manga thu thunga kitepna hun voptu, hung taikhom nu le pa, u le nao, kochomte, hung taikhomtute ho jouse avelin, Lalpau Jesu Christa minin chibai kahung bolpeh tahi. Ole Pathen thu thiangtho mun khat hung sim inge katin, chang kilah tak mai, kichenna mun tamtak le hetsa u tama le tuin kal in chomcha hung mang ding kahi. Pathen thu thiangtho ala sim itiu. Genesis bung 2, chang 20 a pat in 24 chan hi hung sim inge ka. Chutichun, Adam in gancha jouse, chungleng vachate le gamsa jouse chu amin u asa chet ta. Himaleh, mihing a dinga chun panpi ding, akithopi ding kilom aum himhim poi. Chutichun, Pathen in pasal chu tui takin a-imutsak a, a-imut kalin anakgu lakah pakhat aladok a, jeh mun chu tahsa phe in ahuhdim ta. Lalpa Pathen in pasal akipat alakdoh nakgu chu numei in asem a, pasal kianga chun ahung pui ta. Adam chun, jeh jet hi chu kagu akipat gu nei asem, katahsa akipat tahsa nei asem ahi. Pasal akipat lakdoh ahi ziakin numei ti ding ahi, ati. Jeh ziak a chun pasal in anu le apa nusia in aji lama bek intin, tichun tahsa pumkhat hung hitan a. Lalpan athu thiangtho isim u athah takin ichan chet uva ding eimalsom peh hen la. Genesis hi tak cheng isim nau hin ngaina um tak mai in ivak gel veng veng chun, Pathen in mihing masa penpen Adam le Evi asem a. Jeh asem a chun mihing a pasal asem masa. Jeh asemna khan Pathen in ganchate asem ta, chungleng vachate le thil chom chom bukim in mihing tilou kha chu asem ta. Ahinla isim nau pat khan ivet chun Adam chu gancha jouse min kha le amin ding u le aphuhpeh ahi ti jeh i Bible hin imu thei a. Jeh chu amin ahung phuhpeh vek a, ahinla Pathen khan a-et le thil abukim nailou khat aum ahi ti ahi. Jeh phat a chun Adam a dingin apumkhat ahipi ding, apanpitu ding, akithopi ding, ahahsat ni, agenthei ni, alungthim golpu, abeidon ni, ahahsat ni, akipah ni a, akipahpi thei ding kha aumlou ziakin numei asempeh thu jeh Bible pat hin imu ahi. Ganchate ho kha bukim takin sem male, kopkim in sem male, mihing ahi ziakin, kibanglou ahi ziak un, alungngaina te, akipahna te kha genthei le thokpi theilou ding ahi ti Pathen in ahet ziakin, mihing ama kibatpi numei asem thu kha imu ahi. Jeh gol chun jeh tak cheng a Genesis asemna gol u pat khan nupa adikin chang 24 na kha. Jeh ziak a chun pasal in anu le apa nusia in aji a bek intin, tichun tahsa pumkhat hung hitan a ti kha imu thei ahi. Tahsa pumkhat hina chungchang, nupa chungchang hi, hitak cheng a hin i Bible a ibu gol hin nutsia ti chungchang kha vak en masa pen le hin ti, tujingkal hun hi idoi a. Nutsia iti chun nupa pumkhat a hung um hin, apoimo penpen chu akicheng tegel nidang a pumkhat hi nailou, nupa hi nailou, nungak le tangval kidoi tho tak a kilungset tak mai a ala kijui sek, ala kigop sek himaleng, tahsa pumkhat ihi nailou ziakin, nupa ihung kisem ni pat a khan, ti gol a chun pumkhat ihung hita. Jeh a chun nutsia ding thil tamtak mai aum a. Amasapen a chun ivak gen thei dingin, amasapen nungak le tangval hinkho nutsia apoimo ta mama jeng ahi. Nidang lai chun tangval hi, ahilouleh nungak hi, i-ut dan dan in, zalen tak mai in, etsakna in vak gen le hin, tangval chun nungak dang le ihou thei nalai a, hou thei ti chu, i nungak le tangval dinga, nungak le tangval a midang hou lou ding tina hilou in, zalen tak mai in ihinkho imang thei nalai. Jeh gol ma chun, anungak in le, nu ihung hi nunga chun, nungak hinkho nutsia ding thil tamtak mai. Jeh gol chun nutsia ding thil tamtak um a. Apanina chun, sungkon a pumkhat a nupa na ihung hi phat le, chenkhompi mi tamtah mai ihung nei a. Nidang a ichen khak ngailouna, ineo a pat a, khatvei le tui idon khak louna le hin tin, an ineh khak louna le hung hi ding ahi. Insungkon amasa ipenna nu le pa nusia a, ipasal le a insungkon pumkhat a hi dinga ihung semna hin, nutse ding thil tamtah mai aum a. I insungkon hin vak gen le hin, amol pen in ti tin. I malcham e du dan le kibang lou hi. I malcham e got dan le kibang lou. Zia lam a khan ei i chenna masak a khan athak deu du, ahilou le ngari iti dem, ngathu du deu insungkon lah pat a hung seilen le hi mai te. Ahinla i va lutna te kha zia gual kha ahung hilou phat u hile, ki adjust mihing hi angai mama inga. Ziaziak a chun, tu jingkah a unaute pumkhat lung kisem nau hin, hun sot tak lung jot khom nau tamtak lung experience u le ka gingcha ta. Ahinla tu jingkah hun hin athak in i kitilkhou u ta hi. Nutse ding tia hin thil tamtak um a. Sungkon a pumkhat a hung kisem na hin, nungak le tangval ihi lai a chun, etsakna in, ka experience khat chu, nungak i va hel a, atuisa hoi, atuilum hem, meiphu chunga phalbi lai a i vak palbut le le, sathim le le, asapui, asapui kiti hi. Ahinla nupa i hung hi nunga, tui asun, asa nailou kha le, i hung sukbu le i jite kha ki en gum pai jeng ahi. Asa lou pi kha le sa kisai jeng ahi. Zia kha thil chu mama hi um tak ziakin kihet thim akul in apoimo. Mihing i hung chenna, i hung seiletna kibang lou ahi ziakin. Zia pumkhat hung hina dinga khan thil tamtak, taksa thil tak a le, taksa pumkhat hung hina dinga i nutse ding, i nung lama pat a khan thil tamtak um hi. Abana chun, aji lama bekin tin tina hile thil tamtak jildoh ding aum ahi. Nupa i hung hina hin, achang le mihing i hina dol in hatlouna nei, basapna nei. Zia kha pumkhat a, pumkhat a, bukim a hung hi thei ding mihing pani te kha i Bible le pumkhat in tin ahung gen hi. Zia chun khat a pasal le hatlouna tamtak mihing lam in nei in tin, thagau lam in le hatlouna tamtak nei na. Zia gual ma chun aji, la ji ngei le taksa lam a hi, thagau lam a le hatlouna tamtak hung nei na. Zia kha kisomdol tua, kitilkhou tu le kisuhat dingin. Hi tak chun hung kibe tona khan thil tamtak mai jildoh ding um hi. Hi ka chun apoimo pen chu Christian insungkon i hung phudohna ding ahi, kingaidam tu angai mama hi. Kingaidam tu lou a, kei adik jo kahi ti nupa mihing dan i gen gual in insung chu ba hung ki etkol dan le chu, i hung kitilkhou dan le chu. Ahilou le mi khenkhat chu nidang a ahangse mama le kihi thei. Ahilou le mi khenkhat chu kamdam mama le kihi thei. Zia khan i nutse ding tamtak um hi. Ei le ei kihet hi ahaksa mama inga. Kichenna khat a, pastor khat in athugen kahet zia khat chu ama experience kha ahung gen a. Aloinun, hun sot tak a kicheng jo nung u agen ahi. Aloinu toh pumkhat a hung kicheng ding u. Aloinu aji kha, a insungkon kha, mi hangse mama insungkon hi ding u. Ahinla aji kha ala kihepou. Anin a insung a pot ding kon agen chu, Boi, eu insungkon hi kamsang a kihou jing jing te, ahilou le kam, i o suk hoi le damlou mama jing hi. Eu chu nidang a insungkon a ala cheng khom le akiheto sa ihi jeh un, la va lutna te insungkon a la oki adore mi hi la suknim lou le, achang le thil tamtak a kibakto na ding um ding ahi tin, ajin agen, aposal in hun chomkhat jo nung a ki experience u ahung gen. Ziziak a chun nidang a insungkon kibat louna tamtak te kha kihet them tak a pumkhat ihi na ding ahin, lampi thi tiang a ginum a ding a i kitem na hin, i thi tiang a thankhuk sunga i lut masang si mihing te kijil to ding ihi na toh kiton in, kihepi tak mai a Christian insungkon i din na ding, alai a Jesu Christa hi a pumkhat ihi na ding a Solchah Paul in ti gual hin ala gen a. Nupa pumkhat chu tisa pumkhat ahi tin Ephesa bung 5 chang 29 pat 32 khan ala gen a, ti hin ngaina um tak mai in Khatvei hung sim inge. Koman atahsa bakte ahou ngaipoi. Chang 29 a khan hung sim inge. Koman ama tahsa bakte ahou ngaipon, Christan akochomte adot golin aman le achomin adot ding ahi. Ama tahsa bakte chu ahi ngal a. Hijeh chun pasal chun anu le apa nusia in aji jom tan tin, pumkhat hung hitan a. Hiche hi thuguk loupi tak chu ahi. Hiche hi thuguk loupi tak chu ahi. Christa le kochom a kikal tekhinnan amang ahi. Solchah Paul ngei le kochomte kia tahsa, ama tahsa chu koman akihou ngaipoi tin ala gen. Hijeh a chun tuni hun a hin unaute pumkhat a kisemte ngei hile, apasal jong hemin, aji hatlouna midang kiang a agen ahile, atahsa pumkhat hina ama le ama kigense hiding ahi. Ahatna le kitilkhouna konga imat chun, pumkhat hina khan loupina, Pathen loupina hung kilang intin. Hiche gol ma chun, mounu ngei le, ipasal hem, ahatlouna, mite kianga igen phat, ei le ei kigen ihi sek ahi. Hijeh a chun, hitah chun solchah Paul in, koman ama tahsa bakte ahou ngaipoi. Christa kochom adot golin achom ding ahi. Hitah chun solchah Paul in tah chun hung gen, hoi kasah mama chu, hiche hi thuguk loupi tak chu ahi. Christan kochom a kikal u atekhinna ahi. Christa le kochom kikal tekhinna ahi. Hiche chu nupa na pumkhat hina hi thuguk loupi tak ahi tin. Kavak gel le tah chun solchah Paul hile ama them dan le, ahet them dan le, kochom le Christa pumkhat ahi gol a, nupa pumkhat hinau hi thuguk loupi tak mai ahi tin ala gen. Hijeh a chun ihatlouna te kisomdol tua, igenthei dia, dan ikitepna te kha hemil lou idam sunga, nupa ikisemna hahsatna chom chom le hung um sek in a. Ahinla hitah chun Bible thengthou imu golin, hiche hi thuguk loupi tak ahi. Tuni hun a nupa na la kisemnau hi Christa le kochom pumkhat ahi gol a thuguk loupi tak mai ahi golin, nupa pumkhat la hinau thuguk loupi tak mai ahi ti hi hejing dingin, athu hing isukgit theite Lalpan ichan chet uva dingin eimalsompeh hen la. Tuhin, innei lama kipah thugenna adim, ahilou jeh a thu kipah um jouse le um maithei kahet thim dan in, ahilou inneite thu thu hintin, tuhin inneite kipah thugenna le bang hem thil dang gen ut anei u le um ding kagingcha, tuhin innei lama u pen dim, ama u se pen pen sung ding dingin lam hin kavak che ding e. Kipah um kasa, tu jingkal hun a. Amasapen in i program ila semte, eilolhin saktu i Pa Pathen chu cholhin um masa hen la. Tu jingkal hun a, i chateu, i naoteu, Pathen anga nu le pa hi dinga program i semna, i hung upte, Pathen min in chibai kahung buk masa hi. Abang cheng i gen ma in, keiun le pakcha vui vak osakna kanei nom u. Hiche pen hi asopi numeite, anaote hung hen lang, moute toh, pastor te gel hi pakcha vui hung osak phot leu. Amen e. Pa um a, hiche ban kit a. nute, anaote, tilen, ama nute, ama nunglamte, bang ti mai hiti mo. Ama naoten le, kipana, sakna, kipa, kihosak, kihosakna, le. Jingkah hunte hi, amasapen in local, i local committee, pastor te adikin, la chung u hi kakipah mama jing a. Lemchang lei sempeh jeh un amasapen in i local committee le i pastor te gel chungin kipa thu kahung gen ahi. Jeh ban kit in keu va kiti chom leng keu iti tak le anal pu. Hijeng le tilou theilou khat in aum a. Jeh tak a nao tegel Pathen min a kitemna nu le pa hi dinga program ihung u. Kochom mipite, kho mipite, alen aleu, kahung taikhom u, jingkah vot le votsa lou kihil in, jeh program suhpi ting thei ding le, hung op thei ding le, eihung kithopi a, kathom hang nateu, eihung le thei a, nahung um jeh un le, kho mipi chungin le, kipa thu kahung gen kit a. Jeh ban kit in, tuni hun a, mun chom chom a taikhom ihi, vak ti mai len, kipa thu gen kahi, kabol khen khang le le, lungnat lou ding ahi. Mun chom chom, kho chom chom ihi tah jeh in, anu ti mai len, le le ma dinga, apu lamte le tamtah pi jingkah le hin, hitah a, hi program op dinga, ahung pan thei jeh un le, achung u kipa thu igen a. Jeh bep chu hilou kihettona hina ding komin, apute lam le anu neo kanuphalte lam jouse, tangmul a pat, anoi lam apu kanuphalte, api anu neote jouse khatvei eidinpeh leu kakipana asang ding din kahe, eivak dinpeh leu. Le lem pute lam deu sing ching. Ahi chu. Di cheng hi, le lem a dinga, anu nung lam deu te, vak ti chom len. Anu hung kipatna lam deu te, kipa me, kichup kit un la. Kipan kit a, loi doi thei. Ka loi doi thei vak ti mai leng. Ka vak chil ten le kipa um takin amel u kamu khat le ni aum a. Hiti hoi le, ka genthei lai a, ka haksat lai a, ei le somdol te, le ei le kithopi te ahi jeh un, tuni hun a jeh hun lop golvakna, mo lop golvakna, ahung kilat thei jeh un le ka kipak a. Amasapen in, College venga Lelem class 10 asim laiya, kala umpi, kala kingaipi mama, ka poimona jousea, ka haksatna jousea, khut le keng kala mat, apa Khup te nupan, eivak dinpi kit u hen lang, amau hi. Amau hi, college venga um, kala umpi te ka kipah e. Jeh ban kit a, tuni hun a, hung kihel thei, koi khat a ka loi, koi khat a cha gol. Lam hi jolouvin, ka kipah tah lut jeh a, ahung kilang u. Tu le tu dinmun a dinga, i Zomi sunga dinga, Major Paojagin te nupan le ahung kihel thei u. Amau le eidinpi hen, kipana, sangna dei vak dinpi vak u he o, anupa nun. Loi doi thei. Kipah talou, ka kipah e, sangna kahung dinsak ahi jo. Kithupi sakna lam hilou, Pathen loupina dinga kahung bol ahi jo. Sui hen lang, Tuni hun a hin, i pastor pa tegel chungin le avelin kipa thu kahung gen kit a. Pastor Robert Thanga hi neocha khat, kava ge be la ut deu khat aum a. Ahung lut a khan kapa ahung lut chomkhat ti khan, ahinkho te hung bei in, ama hin kapa hi, thanmol lama ama, tin kilen vui liamna la kinei a. Ahile khovel ahung che, ahung che ahile tuhin, tuni hin Pathen in hun ahung hei vel, ahung hei vel a. Keu insunga din kipana ni eisempeh tu le, eisulimtu le eigomtu dingin Pastor Robert Thanga ama hi ahung tun kit ahile, kangaitona hi tampi eisukha, kakipah a, adeh a Pastor Robert Thanga chunga hin avelin kipa thu kahung gen a. Jeh ban kit a, tuni hun a hin, khotang te, ahilou ahile, asei vel a pi le pu kagen khak lou, adang loi le pai, hung khom le tampi i um ui, amin in, hung kiso seng lou ding ahi. Jeh hun program te hi apitin theina dinga, le hung opo keu inkon, a dinga, hung choisang tu le, Pathen loupina dinga, la hung opo, kakipah u. Kakipahna ma banun, nang chunga hin, keu in bangma, hithei dang kanei pouve. Ahinla, tuni hun a hin, jeh tah a ngaina le, kipah a, le hung kipahpi te hi, dan le, mihem ihina dol in, tui tah a, tui lou ti a, kei un lou kai. Tui tah a an ne khom che dingin le kahung che la, jeh ban le, lama naote hin ipel tak le le thingpi lum don khom ding, ala sai fel in le tin u, thingpi lum le don khom ding hi ti hi le kon hetsah ahi. Jeh ban kit a, Jeh ban kit a, tuni hun a hin, kichenna iti hi avel a um kit talou ding ahi ziakin, te a dinga ama nunglam te iti dim, ama a dinga ading thei thei, ama hun le achanu, loupina ni ahi tuni hi. Jeh hi gen lou, anei vai le le keu hung ki ang thak to dingin le. Ngai te dan le. Amau hin le gen lou nei nge, hin le ka gingcha. Amau hi mi bangzat hung hi vem. Bang gol hem ti le i het u diu le ka gingcha. Hung dinsak ing ka tin jo tak ahile, gen lou anei u le le, amahon, hung gen tho ding ahi u. Tuni hin, avel in, kei le kipak thu, la chung u hin la boncha chung u hin kipak thu avel in hung gen a. Cheng chun, kei kipak thu gen chu cheng chun, nga phot ka tin, ama a dinga, anaote hem, anute hem, apute hem, apite hem, ahung khom thei jousen le eidinpi kun lang, amu u le kihettona hi, kihettona khat dingin eihung dinpi kun le chun kipak um in e. Kichu tau le. Umi. Le, chun, ken ka hun chai ing ka tin, gen tau sa golin, dan le thingpi lum te, don khom i tin i pot tak le, i jo tak le. An le, me le, tui tak a ne dingin, i boncha un, ngaina takin, ka hun chil a, pakhat ka vang be lap de. Kei pute, kei pite le amel u ka mu ka kipah mama jing a. Ka pite, ka pute, ji tak mun a, hung panpi thei, um te eidinpi leu kipah um ka sai. Chu le pe. Le. Ji ban kit a, bang be lap sau sau na lai ka tin. I a ning lam a khun, Ka vang mu dan, ka vang mu pu. Ka niu, a neu pen, Geljang Haosapi in le vang din pi khe o. Ama hi Geljang Haosapi ahi e. Pa um mai. Adang ka pun thil, ka pun het mai le. Pathen min in kingaidam hitin mo. Cheng chun ken ka hun jouving ka tin. Tun, nunte, apute, apite, anute lam in hian lam anei vai le la, hung hian ni tin anei lou vai le la, Pastor pa, tin ta na hun. Kipa kum ka sa, nunte le, nunthang. Pathen in Ji le pasal, pasal le ji hi tina. Ala gotna chungchang a, ipi, ija joujai, Pathen hepina. Boina bangma umlou a, Pastor, Imang sa, Pathen in tujing kal, hoi, Pathen mantam tak. Eipetu Pathen kiangin kipa thu gen lou thei lou, tina, jekin Pathen kiangin kipa thu kan gen ahi. Tun get tak gol in, in neipa. Ala kilungset nau hi numei le pasal le numei. Solomon in numei le pasal, pasal le numei kihepina, kilungsetna hi ala het lou te lakin ala gen kha. Jepen kha Pathen lam a kai in, e khamang cha thei le, ti hi, tujing kal a, a pani a. Kiang, ka thu het tak ma, ka in ka hi. Lui tung dingin Pathen le chu ei malsom le. Kiang kiang ka ni ahi. Ahin tuni hun matna di jouse u Pathen ma ki ma mang lou thei. Pathen imau i pui ta. Cheng sa te gen. Ba kuma, i nau ta, i nei ten a nau a jou tau, mipi ten i nau. I chilna teu sa, ding dingin, mipi ten a jou si le, i chil pi hi lang. Mi kal le kipa uma, chu tam tak mai tai kho ba. Gamla tak tak mai te, ka mel he thim thim te ho ba. Ahung lut tu khat kha chu le le pu te hi ding ka ginchat, ka hem ja, a um nga linga. Adikin ei he nalai diu khe pu. Bible Society of India staff te, pu te hi dingin ka ginchat nga linga. Ka mel he sa te ho bang ka vak mu le lungdam um ka sa. Ei go la chun, tu jingkal hun mang jou thei um jikin Pathen kiangin avelin kipa thu i gen hi hen lang. Tuhin, ei pot pha thu le, mounu toh, moupa toh, palai te toh, ala pot masang ka tin, pot kha bulin, ala dingin ka tin, mipi u tai khom tu te ho jousen le, chibai bul ding hi na tu tonin, ala pot ma jo phal mipi te pot toh hitin, i go chun i pot ding dan hin tin, tuhin, i le mun ding hitin, Pro Pastor pan, Pathen kiang kipa thu genna te, thingpi tui lum, i don ding te ho jouse, alatna le malsomna, ei pel dingin, Pro Pastor pa i chin. Mipi te Pathen loupi ding. Lalpa, la kochuam ten program ka sem teu. Nangma program hung chansak a. Nangman kitup tak le ei ding bol tak jou thei ka mau le pui jikin le ken kipa thu ka hung gen e. Lalpa i vak en ti mu tu jingkal a hin. Ka sopi te gel u hin, nangma angin thuthunna loupi tak te hung nei in, la mipi te le nangma angin thu hung thun tauva. Ama ban khankho diu te Lalpa, nangman pui jing in la. Tha tham lou la van hausatnan thum jing in la panpina ka hung donpi kit ahi. Jeh bep chule Lalpa, cha le nao te, nei le lam a te, lungthim ngaitona te le nangman Lalpa phungvuk jing dingin le la panpina ka hung donpi kit in ahi. Lalpa tuni jingkal program ka hung matna sung u hin mihing hina jeh a genkhel, genval, bolkhel te um hi chun lungset tak mai nangman ei ngaidam dingin le na ngaidamna ka hung don kit ahi. Insung mite Lalpa pel jo nung tak le kipapina, etsakna le hung taikhom te don dingin thingpi te gonggal in aum a. Jeh ka don diu te jouse le nangman ei suhtheng thoupi kit in la. Jeh ka don u pat hin, nupa ka kingainat nau te ho apun jok dikna, insung ka kingainat nau te ho apun jok dikna, khosung vengsung kochung sung ka kingainat nau te ho apun jok semna theina dingin, jeh ka nek diu ka don diu te jouse hi nangman ei suhtheng thoupi ka maljol dingin le la panpina ka hung don kit ahi. Bangkim ka hi ka bol teu la loupina hen tin. Tuhin Lalpa, jitah mun hung nusia ding kahi tauva. Pa Pathen hepina, Lhagao Thengtho umpina, achapa Jesu Christa huihimna chu tu kipat kum tong tengin, nachunga hin hup le hipun in um jing jing tahen. Amen. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Chung Pathen lemguat gual in tuni hin damsung hinkho pumkhat a jot khom ding, hepi le lungset jing tiam in, ji le pasal din a tiam ta. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Tichun kichen hija in um hen, mi jouse dingin. Khangthah ja tamte etton hi dingin, Lalpa mala thutep u tudet jing un, lainat hepi o nem suah in, malsomna tuntu hi din o. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Tichun kichen hija in um hen, mi jouse dingin. Pipu chun le sua lungtup muang sua din, gil a ga malsomna von tamtah toh, Christian insung nuam hun siam din, ka doisah nau ka hun lan ui. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Tichun kichen hija in um hen, mi jouse dingin. Jia kichenna thiangtho hin Lalpa loupi jing tahen. Pathen in Eden huan a khan Adam le Evi ala siam lai in, mi tamtah suantu hi dingin maljolna kim toh nupan in ago. Lemguattu, lemguattu dih Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute neo tuni hin la thupiak gua Tuiphon chunga i long teu bi tak in tol kai guai ti. Lemguattu, lemguattu dik Lalpa. Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute niu tuni hin la thupiak gual in nupa nahi ta. Lalpa ka unaute ni hi taksa le thagau in mal hun jol in. Von satam pai bang kua dingin Christian sungkua mantam in hun siam in. Lemguattu, lemguattu dik Lalpa. Dana biakin lama kha, in neipa ngei in a pon ahi, in neipa ngei in a pon ahi. Kei le in nei ka hi, a kisang ka hi va, ai va, kei kha ei pe jo le, hadi hi, a pong khel chu tui mi tom ko loi u chu. Biakin pel pel a koma in pel lo di, in lam jon ding di ti. Program le chakhat kinei a ile a ti dei chu. Program ha gen ta lo ko. An ti chawa chin le. Tui, mi jam jak de vin tin pastor pa ngei le. Tu program i mat kiting he lo ai chu. Ti ka chu in dei pa. Keu mo ai. Kipak ama. Hun chomcha khat nei ding hi va. Hi ngak ham ham i tin u. Tuni hun a dinga, Pathen in a, ima ho puia boina bangma um louvin. Hi kola, pindan khutsuina, pastor mangchan, nei jou tauva, tun in nei lam, te lunggel khat chu, pastor pa na, moljolna tamtak, hoitah mai a dotpiak sa ta hiang ta ma le, Thuchim in a lamsak le pute pel thei lou, ati bol a, pute malsomna le kidoina lai. Pute malsomna, maljolna le kidoina lai. Hijeh a chun pute hi malsomna dotpi ding a pute hi, kikou ding ahi. Amau lam a la kise, khat um ding ahi va. Hijeh chu aman hung mang ding ahi. Hijeh chu aphat phat chu le gennop. Mo, kam khat kam ni gennop i nei u le. Gennop nei tia ding le hun kihong in tin. Hijeh chu ajo chu le, hun khahna le, an kong latna. An kong lat thiangthouna. Bialtu upa Jehovah na ei nei pi tin. Hijeh chu hun jona hi mai ding ahi. Hijeh chu i bialtu pastor hi, hun pe talou ding hi le le ama hi apoimo a, ama thalheng noiya program kisem ahi ka. Dan ahi ti bol a in nei ka tena ti pu ka program kinei nalai ahi ka, ahet ahi ka. Hijeh chun in leng anei a. Apoi, apoi ama hi ana hi, kei bichil talou ka. Biakin a hun imat kal lou ka le in, a in a quarter a la ngah mi lam ahi. Hijeh a chu, tu chan chu loi te hung thadoh, ya ma mai. Ka lei bang gen kit in tin, program pan thai tin u, che thai tin u. Maljolna ei dotpi ding ahi, Upa Mungboi, pute lam ama hi, alen pen, Doctor PK Mona chapa, mo, Doctor PK Mona chapa, alen pen, ama hi, pute lam a, maljolna ei dotpi ding in ala kisan tin, Upa le hi, Kipa um a hung pang thei a. Vak ding le pha de. Maljolna pute lam tu hian yen pen. Maljolna i dotpi ding e. Mungboi. Hun pan ding hiva tu hin. Tuanvai te khan a. Tonlop hung choi u lang. Khiang khona di. Mo te. Mungboi le la kisanga hen lang. I. Dunlop pani mo, hung choi dong lang, thim kong na ding u. Hun pan ngal ding hiu. Tun Mungboi. Ahun man tamtah. Mo, le gen nop le gen in tin, maljolna dot peh dingin, Pu Mungboi chu i kou tauve. Amasan a tuni a, ya, ka u ka kin ta mo, ka nu adam pen ma a, maljolna thupha kichi hi ei kipiak thei jen jen kei a, angetsah tu akihi le la mo, ahi mai na tunin, ka hung ding ham ham ahi a. Bana saptuam lama, saptuam te, kochuam te deisahna jal in ordination kana tam ta. Ei ngetsah, ei ahi le, chu i ngen kei dia kana chi mai a mo. Thumna kanei mai na, naote lem ta hi ta le, nute te na athei diu lai siang to, chang to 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 si ta mo. Hon sim di. Tedim Lai Siangthou a chu Thuhilkikna chia Numbers mo. Numbers bung 6, chang 24 le chang 25 hichun ana kigel a. Toupa in noute thupha hung pia hen la, hung kem ta hen. Toupa in noute chunga amai tang hung tang hen la, hung hepi ta hen. I Lai Siangthou simna te Toupan thupha hung piasah hen la. I Bible chang hi thupi kasa mama in a, Toupa in a Moses chunga Israel te chunga thupha apia ahi a. Khatna chu Toupan a mo van, Toupan noute thupha hung pia hen la achia. Anina noute chunga mai tang hen. Ahikei le, Pasian maipha mun achia mo. Eite tulai na, Pasian maipha mun, Pasian deilouna bang gam ta gige te hi a. I um ding dan te bang jong ngaito masa lou a gam ta te bang i kha thei jel a, ahi a, i kideisah penpen chu, kua hiam minister te maipha hilou na, kua hiam president te maipha hilou na, Pasian maipha mu le kong deisah mama. Pasian maipha i mu le chu, a vualjolna tengteng aman hung pe thei hi man in mo. Ei kipia thei lou vualjolna hung pe thei Pasian maipha mu le kong deisah mama. I pen in a Bible chang bong hen la, i dei tampi um i ngen kim kei mai thei, ahi a hung pe thei pa kei ngen pon i min le ti hi, i kideisah ahi ti, hung ngen masa dia, dang ngen tam lou na, ka chi bangin, hi bang dinmun a kong din kha ka kipah bana, adiakin ka u Lun te, ka u Mang ka kipah thei mama, amau kilak a kou tan a upa penpen hi banga, banga, Pasian dan siangthou a, kochuam dan siangthou a hi banga, lampi ma hung ton te ka kipah, kipah ma ti hung puang lou ahi. Chule thumna i nei diu o, naote, le, nute hang khat diu a. Le, i thukimpina in na mitsi chiat diu o. Van le lei abol a, koute hung bol, Toupa Pasian. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, tunin Toupa namai a, kiching tak lou tak a. Hitak ka tupa pa Lemthang le alomnu Nunte a din Toupa thungetsah hi ka chim het kei a. Ahi hangin Toupa nangman na hung bolna ama bangin Toupa pute dinmun a hung etsah hi ka chan. Ka ngetna hung ngai khen in nangma ka hung tung sa ahi. Tunin Toupa, nalama Lai Siangthou ka sim tah ma bangin nangma maipha van le lei le asunga um tengteng. Ganhing le gansa le mihingte abolpa Pasian kei hung etsah thei man ka lung anuam a Toupa tunin na maipha hung jong ahi. Hitak a ka naote a din Toupa o hun paisa. Na dei bang i ken alung ta jou kei mai chu. Ahi anu le pate jong Toupa o na deina bangin jong lam alak jou kei mai chu. Ahi hangin tunin Toupa tunin sang nei le amau nupa din hun kipatna thak. New beginning hung hi theina din Toupa athak in amau hin kahung pumsak ahi. Tukum tontung le maban a nuntak tengteng Toupa koute aputen ka deisahna penpen u hile. Kou maipha hung jong hi masa louvin nangma van Pasian maipha hung jong masa leu ka deisah uva kahung pumsak ahi. Na maipha buten chu Toupa vualjolna bangkim nang na piak hi aum vek a. Koute poimo nu in ta le naote bang. Insak lou, insak, inkhang toh kituah theina te bang. Nei le lam le Toupa goute khempeuh, leitung goute khempeuh aneitu Pasian nangma nahi manin, Toupa na maipha tunin kahung pumsak ahi. Hun paisa Toupa lam akhel kha mai thei u. Ahikei le Toupa o saptuam te deina bang jong aum jou kei kha mai thei u. Ahikei le Toupa nangma Pasian mama jong hung lungchimsak jou lou te ahi kha teng le jong Toupa amaute mohna na maisakna ding tunin sang kahung pumsak ahi. Tua kipanin Toupa, nupa nuntakna hung jat dohna diuva Toupa o, tunin kou aputen ka deisah penpen u hile Toupa, ta le naote hung nei u henla, nu le pa le pi le pute hi vualjolna hung nei u ka deisah mama u. Amau nupa kituah khom helhel a Toupa nuntakna, manpha le hoi le Toupa etteh tah nuntakna hung jat theina ding tun Toupa kahung pumsak ahi. Amaute kal a Toupa tua kahung gen kha lou thupi, thupha le vualjolna tampi te kahung pumsak ahi Toupa o. Taksa lam kei hilou, kha lam a vualzolna napeh thei a Toupa, nangman amaute anuntak nau kem ton dingin nahepina kahung thumsah ahi. Hitia hung paikhom anu le pate, kei a din ka u te, ka u mang te, bangma jong. O Toupa, khosakna chu nangman tutan a, nahung hil kei a naumpi ton tung jing thei u nangma chunga lungdam thu kahung puak u ahi. Mama nanuntakna te hi insung mama le hi in compound le Toupa, anejonna teng teng jong mavanna lamjanna apeh thei Pathen nahi man in nakianga thupha kahung thumsah u ahi. Tu jingkah kahung nena teu ching keima le Toupa kalungsim u nathei a. Thupha pe thei pa, vualzolna pe thei pa, Toupa namaipha pe thei ton tung ding. Kanuntakna teu Toupa hung kemsah ton tung ding nai. Hiten teng hung ita hung tan hi natapa ka Toupa Jesu min hung thumsah hi Toupa Pathen o. Amen. Amen. Midang ten hoi, malsomna tamtah ei pe. Kipa um a tu hi, amin ko tobang gen nop nei, kam khat kam ni gen nop nei i um dem u. Hun hong in katin gen, kiphalam louvin, numei le, pasal le, gen nop, kam khat kam ni nei i um chun, hun hong katin, hung ding ngal le chun tin, hun hong hai. Hun toksa hi ding ta mo. I kil u le kil thim ding hi ta. Hun nunung pen mang ding hi tauva. Kipa um a. Program kiti hi, in nei pa hi toh, te hi din khom le ka sim khom tou hi mo. Tu ding hi. Mungboi bang hi, ahung tung a, ahung nei ding hi he pan. Ka ji pu te kha mo, pa te khat le ni le, pa neo te, pa nou te jo le khat le ni um nalai je ko kha. Ko pen hung dem ti kha khe lo mo. Je ko dungjui kha, te kisim khom tou jeng hi. Kipa um a hi ting tung tauva tung. A pop na pen pen ting. Kipa i pui tung tu Pathen king kipa thu. Gen o. Tu ken a. Mo nu kam khat. Hung thu vai tha king ka. Thil tamtah pastor ten, pu ten ei vai thang nu. Mo nu chu, hung thu vai thang nu chu. Mo, tuni la nu ka hita, mo la hung hita. Mo kiti hi hamat talou ding hi va. Cha la hi lai se kha, cha dinmun a la din lai se kha, hitak insung ahi. Phan tin, nu pen pen hina, nu hina, la hung lak na hun hun chu, a boi kipan ngal dai ti kha, hen lang. A Jesu talpi nu hi le, nungak khol na lai hi mo. Ji jeng kha, cha ko na la um thei jing lai se khan, phan tin, nu dinmun la hung doi hun hun, pen pen la hung doi hun hun chu, a boi kipan hun ahi ti kha. He, je kha kong vai thang no pai, kiveng ti min, ching thei in. Ti kha, kong gen no pa, ni si cha chu ka bang gen no. Ahi. Kipa um a. Dan jouse a kijui thei po tuni. Thununna, kimang. Ti kha loplutna, pastor le nei pek. Pathen chung le kochuam te chunga kisih a ngaidam adot jeh a, kihi he dan jouse a kibol bukim thei po, a kibol thei po, a kijui thei po ti mai ti tuni. Hitama thi dan thengtho tah kijui hile chu tu ima tu hi, mo loplutna hun ahi chu, hile mo loplutna hun le kibang ma tu. Ka hei dang la mo ti sa khan, si thei pen pu te maljolna dotna, ba kimang ti kha. Te hin ding kom he ka sim kom to yong he. Te thiam un lam i ping ten le, in nei te, ga mi. Te hin a koi jang dei ju yo kipa ka um mama jeng a. Khom te tu le sa pi le pu u le nau te chung le, kipa thu kong gen lo lang. Hi se chu, ken a, ka ba gen hin tin tun, bialtu upa, Upa Jangkhohao, Upa Jehao a, tun, hun topna le ankong na, maljolna, ankong na hun topna, mang dingin, Upa Pu chu i kou tauve. Mipi. O Lalpa, ka kipah ui. Jingkah til in Sunday School Hall lamin Lemthang te nupan kichenna khusuina hun program Pastor patin kahung mang u. Hiche program chu doitho takin nangman lei josak ta. Hiche jo nunga chun in nei lama mou neokhat malsomna dotpehna pute lam pat a program kanei teu, tuhin jou kit ta. Ka hun lei matpi a lei umpi jikin la chun ka kipak u, kipak thu kahung gen u ahi. Lalpa, tuin kal hin nangma la pha, nangma la hoi a, mi tamtah te thina lusun kana ni lei mai thei. Keu tuni ka mou lom ni kipak ni lei chansak jikin le, la kia kipak thu ka gen kit u ahi. Lalpa, tuin kal hin, in nei lam ten, chapa pau, kikhutsuina hun program anei ding u. U le nao, sala thanga pi le pu, tu dol, cha dol, insung inthang a kochuam te, local te, ei chelna te, Lalpa tun hin, ama insung patin, ei lop lut a. Tuhin Lalpa hung khom te toh, la malsomna, ankong up dinga ei la sempiak teu, tuhi ka hun teu. Hung tung thei ta, la malsomna ka chan jeh un le, la kiang kipak thu ka gen u ahi. Lalpa tuin kal hin ka hikhel ka bolkhel u, ka kipakna jeh u, ka mol jeh u, tutlou, ka hikhak ngau le nangin nei ngaidam in la. Ka hikhak sun te hi nangman lhagao lam taksa lama din ei malsom piak in tin la malsomna kahung don u ahi. Tuin kal in nei ten akiphal dan dan u neh le don ding a taikhom ta ding a hon bol u. Tuin chanu ten le huon min san a koi tauva. Thiangtho taka bol himaleh le, mi gam a chun Lalpa bang ati ding ka he ding pouva. Nangma mu le theitu Pathen chun, athianglou phalou khat um le le Lalpa nangin jo jouse chu, ei suhthiangtho pi din la khutin kahung lan u ahi. Tuin kal a ka neh ka don ding teu hi Lalpa kihepina ankong ei sanpiak in la, anetu ten, damna pha, hiselna pha nei a, taksa thisan a, ei malsomtu, ei hatsaktu hithei dingin nangin ei malsom ei umpi ding tin, ka hun na chesa ei pu hun chu kipak thu gen komin, ka Lalpa deitah Jesu minin jo jouse chu kahung don u ahi. Amen. Le, an ne the tai, tun, tun vai te la. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Chung Pathen lemguat gual in tuni hin damsung hinkho pumkhat a jot khom ding, hepi le lungset chingtiam hi. Ji le pasal din a tiam ta. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Tichun kichen hija in um hen, mi jouse a dingin. Khangthah ja tamte etton hi dingin, Lalpa mala thutep u tu det jing un, lainat hepi o nem suah in, malsomna tuntu hi din o. Pathen in agop tah chu mihem in khen kihen. Tichun kichen hija in um hen, mi jouse a dingin. Pipu chun le sua lungtup muang sua din, gil a ga malsomna von tamtah toh, Christian insung nuam hun siam din, zosia dingin. Zia kichenna thiangtho hin Lalpa loupi jing tahen. Pathian in Eden huan a khan Adam le Evi ala siam lai in, mi tamtak suantu hi dingin maljolna kim toh nupan in ago. Lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute neo tuni hin la thupiak gual in nupa nahi ta. Lalpa khovel sualna lak a nangma doidan a kichenna thiangtho. Supi tingtu ka unaute, ziakin Lalpa lamin kahung pak ui. Lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute neo tuni hin la thupiak gual in nupa nahi ta. Khang hung um kit jel ding ten le Lalpa thupiak le adoidan gual in, khovel sualna tuifon chunga ilong teu bitak in tolkai guai ti. Lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute neo tuni hin la thupiak gual in nupa nahi ta. Lalpa ka unaute ni hi taksa le thagau in mal hun jol in. Von jatam pai bang kua dingin Christian sungkuan mantam in hun siam in. Lemguattu ding Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute neo tuni hin la thupiak gual in nupa nahi ta. chate jousea. Nikhat nile Lal Jesu toh kichenna thiangthou hun nei ding ihi. Lemguattu, lemguattu i Lalpa, Eden a pat kichenna siamdohtu. Ka unaute